Talofa tātou atunuu, mā lor soi fua manuia, le nei fwoi tai au fau. Se upu fwoi le nei, mali tātou polgalame o le Areto le ola sosoani mo oi le nei aso. O le mumuali o ane wha, lon fwoi upe fitu e whapea, le au pele, ia tātou whi alfani awa mai le Atua le alofa, o i lātou uma fwoi oe ua lolofa, ua whanau mai i lātou mai le Atua. O le mta upe whapea, o le alofa, o le mea e whanau mai i le Atua. Love comes from God. O le alofa e whanau mai i le Atua. Le me moni lava e mawhai e tangata uma o na langona le mea lea o le alofa. Awa o le natura lea po se vaenga o lo natura na whai ai o e le Atua. Pare e eile ko inga alofa, le alofa la le fia talanoa ina le tai au le nei, o le alofa whaapei o le whaataita inga na alofa mai ai le Atua i le lolorangi, mai e foa e mailo na alo o Yesu. E taua o le alofa e le ai ni tua oi. It's an unconditional love o le Atua na ia alofa mai a o le anga lava i tātou. O le alofa langa e mawhaifo iunga e maua. O le alofa na e te maua ina e le fuainga i se mele le i whaia le tangata i te oe o ngā e alofa lea. Wa o le vaenga ngā o le kaku ngā kula a whai mele le mai tangata ma le le treatinga tātou tangata o ngā okomeki lea o ngā respond oi i le alofa. That's natural love. A o le alofa le ta ua, o le alofa le ingi kua oi, o le alofa na whatai tai mai ai le alo le tua o Yesu i ngā ui au mai alo na alo, a o anga sala lava le lolonangi, ma maliu mo tatou ang sala. O le alofa la lea, e mawhaifo i unga e maua, ai ke maua ina ua fio le alii o Yesu i lowo langa. A wa a fio lo Yesu i lowo langa, o ngā okomeki fo i lea, o ngā e maua le alofa le ngā. Le alofa la le ngā, po le ale itu ai ngā me whair kangaka i ki oe. Pe palau vale aku i ki oe, pe mui mui i ki oe, pe anga leanga i ki oe, pe whai mea leanga i ki oe, pe loko leanga i ki oe. Ai ke la ngonga inga lava le alofa, e mafua mai, o le alofa o le Atua, e whangau mai i le Atua. E eil tala whapea, sa ufa me tala fo i le tasitatu Areto, i le tamalo whaiwhi au, mai le nuu leo Cambodia, sa whasiotia o na matua, e le vaenga fo i lea sai Cambodia ta ua o le Cameroon, sa iai le au whatu whaalawe ngā sa latu whaoa le malo Cambodia le isi vai tau, ma latu whasiotia le tele o tangata i longa i tutonu le atunu ulea. Whasiotia aila, ma mātua o le li whaiwhi au lea, a o le titi lawa le taim titi ports furu tolu o na tausanga, sa ia wa ai le whasiotia na whasiotia i o na mātua, e le fita i longa la lea. Ina o toi tūlai mai le malo Cambodia, whaatoi lalo i le Cameroon. O na tele leo tangata le Cameroon, na whale pui latou, whaasala oti isi tangata, ona o le sauwanga sa latou whaia. Muli ane, ua matua le whaiwhi au lea, ma ua avea ma whaiwhi au tamititi lea, ai ilona mawhauwhau, o na manatua le fōlinga o le fita leanga lea a le Cameroon, sa whasiotia o na matua e ala i le naifi. Sa tilo iai a o le titi lava o ia. E ina ua siasi le whale pui whai mai. Tasi lava lana wa ai ina ua tala tu o ia i le whai tutoa na e whailo iai mapango tae tau tala i o ia i le alofa o le tua. Ai sa wali mai le tangata, o sa wali mai whafo le whai tutoa. O na wa ai atu, o fōlinga tonu lava ia o le tangata lea na ia whasiotia o na matua. Whai mai tala le whai au, na whaafua sei o na o mai se pongi sa whaafua sei ia te ia, ona ua toe fiki uma mai i lona mawhauwhau, le mea na whaia e le fita le nei i ona mātua. Whai mai ona savali atu lole o ia iai, ua tango i le lima o pongotā nei ma whai atu iai, I know you, o te iloa ina oe, ua uulo na lima ma pupula i ona mata ma whai atu iai, o oe na e whasiotia o mātua. Ea mamalingi ona re mata, whai mai loa, ai ona o le alofa o Yesu, ua lilingi mai Yesu ia te au, o ke whaapea tua ia te oe, ua o whaamangalo ia te oe, o te alofa ia te oe, ona o Yesu. Pai, ko inga alofa lina, o le alofa whai maikala kuspa ia, e le mawhaina mau e tangata uma, se iwanga nā, ua whanau mai i le tua. Ai whanau mai, ina ua mauai oe, le alii, whaaola, e ou le alofa, na maliu mo oe le tangatanga sala. Yesu, whaafitai le alofa, e le ngata ina mātou talia ina lo alofa, a ia whaapea, ona mātou whaia le alofa, whaapei, ona e alofa mai, whaamanuia lo mātou atunu, ona o Yesu. Amen.